Saluton, ĉu jen Evildea via dio, kaj hodiaŭ nokte ni ludas du flash ludojn. La nua ludo kiu ni ludos estas nomata Pupa, kaj mi supozas ke la esperantigo de tio simple estas fekanto aŭ fekisto, depende de via profesieco. Do ni simple komencu la ludon. Mi vidas, mi devas feki pli rapide ol la tempo forflugas. Faru ĝin, faru, vi povas venki, kion nun? Mi fakte flugas. mi vidas, se mi manĝas, ĉu mi manĝu la necesan paperon? Ne manĝu tion. Mi pensas ke tio estas malbona ideo. Yes, ĉar se vi manĝus la femuraĵon, la glaciaĵon, tiajn aferojn, vi tiam povas krei pli da fekon por pligrandigi vian fek potencon, mi supozas. Bongusta glaciaĵon. fek, ne. Mi ĵus manĝis la necesan paperon, aŭ uzis ĝin, ĉar vi ne manĝas necesan paperon verdire. Manĝu tion! Sandviĉon! Ne, ĝi estas veĝimajta sandviĉo! Kaj mi volas ĝin, kuketon! Glaciaĵo! Fek, mi estas la plej bona ludanto en la tuta mondo! Fek, ĉio moviĝas pli rapide! Mi ne povas manĝi tiel rapide kaj fekigi mian manĝaĵon, manĝitandaĵon. Kiel la fek mi ĵus diris, mi ne scias. Ne! Fek! Evitu tion! Evitu la necesan paperon! Fek al vi! Klozet paperon! Fek, ĉio moviĝas tro rapide! Vi ne povas kapti mi picon! Jes, mi havas ĝin! Mi ĵus gajnis ion, sed mi ne scias kion mi gajnis, ĉar mi ne vere legis ĝin! Femuraĵon! Kuketon! Picon! Kuketon! Denove! Femuraĵon! Yes! Ne! Fek! Trioble! Kaj la dua ludo, kiu ni ludos, estas nomata Anas Bategado. Kaj mi elektis ĉi tiun ludon por unu aparta spektanto mia. Ŝia nomo estas Sarah S. kaj mi scias, ke ŝi tre amas anasojn, do mi volas bati ilin por ŝi. mi estas la viro. Fek! Ne! Kio la fek? Fek al via naso! Jes! Manĝu mian... tion! Mi ne scias kion mi volas ke li manĝu, sed... mortu! Fek al via naso! Fek! Ĝi denove bekis min trifoje! Jes! Mi povas salti! Tio estas bona por scii... Ne! Fek al vi! Ne! Mi estas la anas mortis... mortiganto! Kiel mi parolas, kiel la Terminator, mi ne scias! Fek al vi! Fek al tio! Ne! Vi ne povas! Mi estas Evildea! Mi estas ĉi tie por mortigi vin, ĉar... Mi devas fari tion! Fek! Mi ne scias, ke mi povas fari tion! Fek! La naso estas tre kruela pri... Jes! Bone! Fek! Nove bekis min! Manĝu tion! En la pugon! Aŭ la kapon! Fek al tio! Mi mortigos vin! Ne! Mi vere malŝatas anasojn! Bone! Yes! Yes! Yes, mi mortigis ĝin! Fek al vi, Anaso! Mi estas la dio de anasoj! Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin en la venonta filmo, kaj se vi ne estos tie, mi trovos vian hejman anason kaj mortigos ĝin. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj tuj estas Slava, Shklyaev, Robert, Nielsen, Lupe, Jzknuckles, João, Figueira,
Alexander Tollefsen, Koltarm, Tommy Linsley, kai Shayne Power. Ĉu mi forgesis iun, mi pensas ke ne. Oh yes, kai Sarah SC. Mi tre ŝatas vin. Kai se vi volas donati al mia kanalo por ke ĝi pliboniĝu estontecen, vi povas per la ligilo sube en mia priskribo.